They seek to bring the Middle East and the world back to Assalamu alaikum, aijja 22 tarík, 3 mac, 2026. Israilor riport motafek zana giyé de Israilor halot beci nazuk buli ore hoiyé. Netanyahur hotá motafek hoiyé de Falastinoré atot loiyóre azadi goríyore Iranoré mani atot goríbolla buli sail buli ore hoil. Ítarar hotá motafek solai faribó buli héilla mone goijjíl. Israile furafuri plan ókkol gorí ore mani ar CIA hoiyóre uggúa mani fous asé de group íbaré furafuri sáaijjo modot gorí ore Amerika loi Israil loi ore ar Iranor dormiyo neta Ayatollah Ali Khameneire foton din maijjé buli ore hoiyé. Israile mone goijjíl de Iranor uore hámla gorónor fore Iran durbol ói zaibo ar larái no goríbo buli ore hoiyé. Kintu ehón Irane aró hítarar loi ore larái loi ore lagi táikke buli ore hoiyé. Israilor Jerusalem resident reasor mani obizog uiththé de Iranottú híte aircraft loi ore ar Iron Dome khebanastro missile ókkol loi ore Iranor uore hámla ókkol nozor ókkol raikké buli hoiyé. Proman ókkol faiyóre, tottó ókkol faiyóre arrest goijjé, mani ofisottú Fahimke mani ki goijjé, arrest goijjé buli ore hoiyé. Giyé de cukkurbare Israili fulic yetoba safety security asé de tará DBC News or mazé hoiyé de, Shin Bete hoiyé de, uggúa DBC News or channel or mazé hoiyé de, Iron Dome IDF or mani zimmadar fodán iseppa zimma falon goijjíl buli hoil kohini. Aró hoiyé de 2019 ottú loti 2022 foijjonto Iron Dome system or mani command yetoba control technical iseppa mani ki goijjíl, daitto falon goijjíl buli hoiyé. Aró hoiyé de gelde bosór ó Iran loi Israil loi larái óiye de 12 din héçe héçe híba participant accíl, híba héçe oncógoron accíl buli hoiyé. Aró hoiyé de khebanastro missile ókkol loi ore ar drone ókkol loi ore 1000 giya ókkol loi ore gáñthi mazé giya goijjíl. Kintu hé gáñthi hínor mani tottó ókkol mani honnán honnán gáñthi ókkol asé hínin Iranor hétalaré zanaitó buli hoiyé. Israilor Times of Israilor mani híyottu dabi gorí aiccé de mani 26 bosóijja uggúa mani ki kohin híte mani ki 1 mac foijjonto zugazug raikké buli hoiyé Iran loi ore. Aró hoiyé de Iron Dome só aró oinno oinno information ókkol share goittó Iranor hétalar ókkolore hétalla buli ore. Aró hoiyé de 18 tarík March or mazé Jerusalem adalotor mazé hoiyé de mamala yián diyé de héçe hoiyé de Korime mani ki Iranor hétalar sáte mani ki zugazug raikké buli yián hoiyé. 14 February foijjonto Ufai app ottú mani zugazug raiktó hotá ókkol hoitó, 2025 6 tarík December or mazé aiyóre Telegram or mazé hotá ókkol hoitó, zugazug ókkol rakító ar Iranor agent ókkol loi ore hotá hoiyóre information ókkol share goittó. Aró hoiyé de Iranottú fustab fathaiye buli ore hoiyé information ókkol share goríbolla buli ore Israilor kohinore, kintu razi ói giyé buli hoiyé. Goto bosór 9 December or mazé Hitleror hañsé 27 sóbi video ókkol fathaiye buli yián hoiyé. Al Zarin, Wall Pal Zarin, ítarar Iron Dome or diyan video share goijjé buli hoiyé, aró kessú information share goijjé Israilor. Ín hor haré share goijjé hoilé Iranor hétalare share goijjé buli hoiyé. Israilottú hoiyé de eén larái solodde héçe ducmonoré information ókkol share goijjé de yiánolla buli ore kohinore sára zibonolla ziyól dileyo dit fare ar adalot motafek sáza dibo buli yián hoiyé. Aró hoiyé de Israilor adalotor mazé honó héndilla mari féle de héndilla, fáñci de héndilla honó hás no goré buli yián hoiyé.